Gomez. Somebody wala. Rebound by Honda. Honda. Tira, wala. Rebound na pa rin. Honda. Wala yung si 2 points. Honda. Basilan. Tatalo boy. Basilan. Basilan. Tira, wala. Tibi. Binigay kay Tabilo. Tabilo. Binigay kay San Andres. San Andres for the 2 points.
Francisco. Francisco, basket, number 39. Nakakalikot. San Andres. Ogwasa for the easy 2 points. 15 to shoot. Bala, rebound by Raul Ola. Sabi ni Sabino, tumaga for the easy 2 points. Binigay kayong falsa. O falsa. Yes, sir. Thank you. Lumayo. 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 Tinira. Tinira. Inuwa. Tinira ulit ni Lumayo. Lopez. Lopez. Tinigay kay Samonte. Tinira. Wala. Kuwali Pascual. Ito Lopez. Wala pa rin. Ito Pascual. Domingo. Delgado. Ramos. Basket. By Ramos. Gomez. Number 8. First now. Basket. 53, 52. Last draw. Basket again. 54, 52. 10 to shoot. Wala. Masyado malakas. Ito Fernanda. Binigay kay Ramos. Ramos. Binigay kay Honda. Tinira. Wala na dito mo. Masyado malakas. Nakuha ni Sabino. Iba kay Honda. Honda. Ayaw kay Delgado. No, solo. 2 points kay Delgado. 58. Check. Ito Honda. Binigay kay Gomez. Gomez tinira. Wala. Rebound by Honda again. Honda. Basket by Honda. Tino. Lopez. Set to shoot. Nakagaw ulit. Yung Honda. Para ka naman. Easy 2 points by Honda. 13 fouls. Basket. Second loss. Basket again. Set to shoot. Honda again. Timor Lopez. Set to shoot. Lopez. Umikot-ikot ang bola. Yan. Tinira. Wala. Masyado wala. Di ba by Honda? Binigay kay Gomez. Gomez. Binigay kay Delgado. Delgado wala. Isip 2 points. Binigay kay Pascual. Pagpalta. Pagpalta. Wala. Di ba by Honda? Honda. To Gomez. Gomez. Ito si Lopez. Gomez. Isip 2 points. Gomez. 68. Ganda. Lopez. Binigay kay Sabino. Tinira. Pinata pala. Lopez. Tinira. Volleyball. Binigay kay Mali. Binigay kay Volleyball. Tinira. Wala. Basket. By Honda. To shoot. Foul counted. 5 to shoot. Nakuha. Nalagaw. Nalagaw Pascual. Binigay kay Honda. Binigay kay Lopez. Lopez. 1 minute and 45. 15 to shoot. Binigay kay Honda. Sabino. Basket. Wala. Pasok. 17. 1 minute and 40.
Wala na.